Voilà, schéine gudden Owend. Wéi Der wësst, sinn ech just vu Bréissel erëkomm, erëmkomm. Et wor ganz wichteg, hei op Lëtzebuerg ze kommen, fir zesumme mat de Regierungskollegen eng Analys vun der Situatioun zesummen ze maachen, wou mer och eng Rei Date vun de leschten Deeg an och vun de leschte Woche konnte verschaffen. Ech wäert och zeréck op Bréissel fueren an dann do och do der Press Ried an Äntwert stoen. Dofir verstitt och, dass ech hei haut den Owend mech wäert och op d'Mesuren an d'Lutte géint de Covid 19 beschränken a keng aner Sujeten och abordéieren. Virop wëll ech ënnersträichen, dass mir zu Lëtzebuerg alarméiert sinn. Mir si vigilent a mir sinn och alertéiert. Esou wéi ech schonn d'lescht Woch gesot hunn, si mer net schockéiert a mir sinn och an enger Situatioun, déi och ze maîtriséieren ass a maîtriséiert gëtt, wat ganz wichteg ass. Mir wëllen a mir mussen awer agéieren a weider dofir suergen, dass d'Propagatioun vum Virus limitéiert gëtt an och d'Zuel vun den Neiinfektiounen erofgeet. Mir d'Situatioun, wéi sech duerstellt, wéi de Virus sech an de leschten Deeg propagéiert huet, a vue och d'Informatiounen, déi mer zesumme mat den Experten haut den Owend diskutéiert hunn, huet d'Regierung decidéiert, virop nei Restriktiounen ze proposéieren als Amendement zum Covidtext. Déi Décisioune wäerten och muer der Chamber schrëftlech matgedeelt ginn. A mir hoffen och selbstverständlech, dass de Procédure, de ganze legislative Prozess ganz séier ka goen. Mir sinn net méi am État de crise, wou d'Regierung selwer Texter decidéiert, déi direkt rechtskräfteg si soubal se ënnerschriwwen sinn. Dir wësst, dass hei elo duerch de Statsrot an duerch d'Chamber dës Texter validéiert sollte ginn. Den Haaptchangement, dee mer haut proposéieren, deen déi gréissten Influenz am Fong op onsen Alldag huet, ass, datt mer d'Zuel vun de Leit, déi am privaten Domicile kënnen empfaang ginn, nees op 10 limitéieren. Also onofhängeg vun de Konditiounen ass d'Zuel vun de Leit doheem, déi een empfänkt, maximal 10. A selbstverständlech ouni déi Leit, déi doheem wunnen, mee déi Zuel wor jo elo op 20, a fir eis ass et immens wichteg, dass déi elo maximal 10 ass. An dat ass, wéi gesot, och egal, ob ee sech dobannen oder dobaussen ophält. Dat heescht, et ass net, dass een dobannen zu 10 limitéiert ass an dann am Gaart kann zu méi dann einfach Barbecuen oder Partyen organiséieren. E weider Changement bei de Rassemblementer en général, also ausserhalb vun deem Doheem, gétt d'Zuel vun 20 op 10 erofgesat an ab wivill Places assisen och virgeschriwwe sinn. Also et muss ee sëtzen, soubal een do déi Zuel erreecht, an dat ass haut de Fall jo ab 20, déi gëtt op 10 reduzéiert. A selbstverständlech sinn do och d'Gestes barrièren ze respektéieren. Eng drëtt Décisioun op legalem Niveau ass, dass mer Sanktiounen aféiere fir Leit, déi sech vis-à-vis vun deene virgeschriwwene Quarantäne sech net un d'Reegelen halen an den Isolement net respektéieren an erausginn. Mir kréien d'Informatioun och nëmme kuerz, jo, ech sinn en Quarantaine, mee ech si just kuerz erausgaang, ech hu wéineg Leit gesinn. Wann een en Quarantaine gesat gëtt, ass dem Prinzip vun Isolement a wéi gesot kee Kontakt. Et ass eng Realitéit, wéi gesot, dass déi imposéiert Mesurë vu verschidde Leit net agehal ginn an domadder am Fong zum Deel eng Gefor sinn och fir d'Matmënschen. Dat betrëfft also déi Mesuren, déi mir als Amendement zum Gesetz proposéieren. Doriwwer eraus wëlle mir awer och verstärkt sensibiliséieren, an zwar besonnesch bei där Populatioun, déi hei besonnesch betraff sinn. Dat bedeit, dass mer eng cibléiert Campagne och wäerte maachen, an zwar iwwert d'Medien, mee net just, och iwwert den associative Secteur, iwwer méiglech Acteuren op nationalem an och op kommunalem Niveau. Dat heescht och, dass mer an Zesummenaarbecht mat den Employeuren weider eng Sensibilisatioun och wëlle maachen. op der Aarbechtsplaz. Nieft der Sensibiliséierung wäerten och d'Kontrolle verstäerkt ginn. Dat betrëfft esouwuel d'Kontrolle vun der Police, mee och duerch aner Acteuren, déi Kontrolle kënne maachen, wéi d'Inspection du Travail et des Mines. Ausserdeem wäert de Mëttelstandsminister och am Text iwwert d'Hëllefe proposéieren, dass d'Betriber, déi sech och net un d'Reegelen halen, am Fong op deem Punkt och wäerte sanktionéiert ginn. Also déi Betriber, déi sech net u Reegelen halen, riskéiere keng Hëllef ze kréien, respektiv och schonn allouéiert Aidë mussen zeréckzebezuelen. Mir hunn och festgehal, dass bei Recidiven, an dat ass jo och, dat huet eis d'Gesondheetsministesch och matgedeelt, och e Problem wier. Dat heescht, Dir wësst jo, dass virgesinn ass, dass eng Amende ass, déi vu 4.000 bis op 8.000 Euro kann eropgesat ginn. An niewent deene Sanktiounen wäert dann och eng Fermeture administrative, dat heescht am Fong d'Autorisation de commerce, fir dräi Méint zeréckgezu ginn. Et ass eng Responsabilitéit hei, déi vu jiddwerengem gefrot gëtt. Wéi gesot, mir sinn der Meenung, dass mer mat deenen Zuelen, déi mer hunn, eis d'Moyene musse ginn, fir zesummen d'Propagatioun vum Virus ze stoppen, ob dat doheem ass, ob dat op der Aarbechtsplaz ass, ob dat op deene Plazen ass, wou eeben déi Reegelen, déi awer wichteg sinn, net respektéiert ginn. Dofir hu mer haut den Owend dës Mesuren zeréckgehal a wäerten déi eng schonn muer de Moien iwwer Amendement fir den Här Delles säin Text ofginn an déi aner och dann déposéieren. A wéi gesot hoffe mer, dass se och esou séier wéi méiglech a Kraaft kënnen trieden. Voilà, Madame Gesondheetsministesch. Jo, merci. Gudden Owend. Mir hunn opgrond vun der Auswäertung vun deem, wat mer festgestallt hunn iwwert déi lescht Wochen, Dir wësst, déi Zuele sinn eropgaangen, eng Rei Saache festgestallt, déi mer als Basis geholl hu fir déi Mesuren, déi mer elo proposéieren. Wat hu mer gesinn? Bon, als éischt hu mer gesinn, ganz kloer, dass de Virus nees present ass. En ass net nëmmen present bei Leit, déi en eventuell kënne kréien. Mir hunn ëmmer méi symptomatesch Leit, dat heescht Leit, wou ee schonn gesäit, dass se ufänke krank ze ginn. A virun allem gesi mer, dass e generell verbreet ass, dass en aktiv nees ass. Dat gesäit een an den Zuelen. Dat weist eis de Large-Scale-Testing an awer och eis normal Tester, déi mat de symptomatesche Leit, déi wierklech an d'Lut ginn. Mir hunn dat och confirméiert kritt duerch déi ganz rezent Auswäertung vun eise Kläranlagen. Dir wësst, dass mer dat regelméisseg maachen. Dat hu mer elo nach eng Kéier ganz rezent och elo Enn dëser Woch kontrolléiere gelooss. Och do gesäit een, dass dee Virus aktiv ass. Dat war keng Feelmeldung, dat huet sech confirméiert. Et ass net weider eropgaang, mee et ass present. Et ass am ganze Land present. Dat ass och eppes, wat mer gesinn hunn. Et ass net, dass ee wierklech elo just lokal et géif fannen, mee iergendwou ass en amgaangen, sech queesch duerch d'Land ze verbreeden. Wat mer awer och gesinn, dat ass, dass den Taux, d'Proportioun vu Leit, déi de Virus droen, déi bleift konstant. Dat heescht, wat mer méi testen, hu mer vläicht méi eng héich Zuel u Leit, déi mer fannen, mee d'Proportioun, den Deel bleift relativ konstant. Dat heescht, mir hunn et iergendwou am Grëff nach. Et ass nach net wierklech explodéiert, mee et ass awer op eng beonrouegend Aart a Weis eropgaangen, soudass mer zur Konklusioun komm sinn, dass mer mussen handelen, an zwar do, wou mer elo wierklech gesinn, wou de Problem läit. Wat mer nach festgestallt hunn, nieft den Zuelen, dat ass, dass de Problem haaptsächlech dovunner kënnt, oder virun allem dovunner kënnt, dass d'Leit déi Recommandatiounen, déi mer erausginn hunn bezüglech de Grondregelen, dat heescht d'Distanzregel, wat am Fong déi gëlle Regel ass an dëser Pandemie, dass ee prinzipiell soll esou wäit wéi méiglech a sengem Liewen ee vun deem aneren op Distanz bleiwen, fir de Virus net weiderzeginn op säin Nächsten, dass déi iergendwou net verstane ginn ass oder vergiess ginn ass. Héchstwahrscheinlech doduercher, dass iwwer laang Woche mer ganz niddreg Zuelen haten, dass villes lues a lues opgelockert ginn ass. Dat mag sinn. Eng richteg Erklärung huet een net dofir. Mir kënnen et just feststellen iwwert déi, iwwert déi. Geschichten, iwwer déi Réciten, déi mer entgéint huelen am Kader vum Tracing. Dat gëtt eis e ganz gudden Abléck, well d'Leit eben, wa mer mat hinnen zesumme kucken, jo wou hu se sech dann ugestach, an dann héiere mer, wat d'Leit soen. An dat ass nun eben emol, säit den Oplockerungen hunn d'Leit erëm vill, vill méi bei sech ebe kleng Fester gemaach. Dat geet vu klenge Gebuertsdagsfeieren iwwer Kannergebuertsdag, also wierklech von bis. Mee et ass wierklech wéi e roude Fuedem, dat ass dat, wat mer ëmmer erëm héieren, dass einfach d'Impressioun do war, bah, wa mer zu manner wéi 20 sinn, dann ass dat iergendwou net esou schlëmm, da kann ee sech och méi no kommen. An dat ass iergendwou en neit Grondverständnis, wat mer musse kréien, dass wierklech déi Distanzregel absolut wichteg am Moment ass, ob een zu wéineg oder zu vill ass, an dass déi net ka vergiess ginn. Soulaang de Virus do ass, ass et wichteg, dass een dorobber oppasst. An do hu mer effektiv nach vill ze dinn, fir déi Sensibilisatioun nees ugesteiert ze kréien. Dann hu mer och festgestallt, fir eis ass et och eng nei Erfahrung, mat esou vill Infektioune wierklech e ganz detailléierten Tracing ze maachen, dass dat ganz, ganz opwänneg ass an dass et seng natierlech Limitte fënnt. Wat verstinn ech do drëmmer, wann ee vun natierleche Limitte schwätzt? Majo, eist Zil ass et jo an dëser Phas, esou vill wéi esou vill wéi méiglech normal kënnen ze liewen, eist ganzt Liewen esou normal wéi méiglech ze fueren. A fir dat kënnen ze maachen, muss mer déijéineg, déi de Virus a sech droen an déi eng e Risiko hunn, fir e weiderzeginn, dass mer déi isoléieren. Dat heescht, mir musse wierklech kënnen d'Leit identifizéieren, ganz schnell identifizéieren, hir Kontakter identifizéieren idealerweis, an all déi Leit, déi a Kontakt waren, fir eng gewëssen Zäit eeben isoléieren, fir dass se et net weiderginn. Wa mer awer elo an där Situatioun sinn, wéi mer elo sinn, wou mer iwwer 100 Neiinfektiounen den Dag hunn, da komme mer ganz séier bei Dausende Leit, déi a Quarantän musse goen. A mir kënnen ons jo virstellen, dass mer net kënnen eist ganzt Land, wa mer justement wëllen normal fonctionnéieren, kënnen mer net an eng Situatioun eis eramanövréieren, wou mer bemol iwwert de Wee vun der Quarantän giffen d'halleft Land nees lahmleeën. Dat geet och net. Dat heescht, dat Ganzt kann nëmme fonctionnéieren, Wa mer wierklech déi Disziplin opbréngen an eist Verhalen änneren a wierklech erëm d'Infektiounen erofkréien op en Niveau, wou dat Ganzt gérabel bleift a wou ee wierklech kann dat och systematesch duerchzéien, dass een eben déi Leit punktuell erëm eraushëlt fir eng gewëssen Zäit, déi infizéiert sinn oder eventuell infizéiert sinn. An dat kann nëmme gérabel bleiwen, wann een et einfach erëm erofkritt vun do, wou mer elo sinn. Wa mer op deem Wee sinn, wou mer elo sinn, da kann dat an der Dauer net goen, alleng schonn nëmmen duerch de Fait, dass mer eben net kënnen op eemol d'halleft Land doheem sëtzen hunn, well da si mer aus eiser Normalitéit eraus, déi mer jo justement awer wëllen. Eis éischt Prioritéit ass also dofir wierklech d'Sensibilitéit, also d'Sensibiliséierung elo ze verstäerken. Mir wäerte Campagnë lancéieren, mir wäerten déi méi verschidde maachen, mir wäerten eis eng Rei Saachen afale loossen, wéi mer wierklech kënnen ëmmer erëm déi Gestes barrièren de Leit méi no bréngen. Dat ass eng éischt Prioritéit, déi mer elo wäerten hunn iwwert déi nächst Wochen a Méint an dat wahrscheinlech duerchgehend, soulaang wéi d'Pandemie do ass. An déi zweet Prioritéit fir eis, op alle Fall och aus Santésvue, dat ass fir dat, wat de Xavier Bettel schonn ugeschwat huet, e Phänomen, dee mer elo gesinn an héieren, nämlech déi Leit, déi sech net un déi, eben un déi Isolatioun halen, déi geschwat gëtt, an där am Ufank waren et der ganz wéineg, mee elo mierke mer, dass mer esouguer scho beim Telefonat hu mer schonn eng ronn 10 Prozent effektiv vun de Leit mëttlerweil, wou sech erausstellt, dass se sech wierklech net dru gehalen hunn. An dat ergëtt sech aus de Gespréicher, well wann een dann eraus probéiert erauszefannen, jo wou hutt Der Iech dann ugestallt, da kommen eeben ganz oft esou Aussoe wéi, jo mee ech war awer just enker kuerz, enker een Dag mat puer Frënn awer e Kaffi drénken oder esou. Wou een och mierkt, d'Leit hunn iergendwou effektiv och do net wierklech verstanen, wéi wichteg et ass, dat systematesch ze maachen. Dat ass jo op eng begrenzten Zäit, mee et ass immens wichteg, dass een dat systematesch duerchzitt a wierklech ebe justement kee Kontakt huet an där Zäit, dass een de Virus net ka weiderginn oder wann ee mat Leit zesummekënnt, dass ee wierklech ganz, ganz strikt déi Distanz da respektéiert. Dofir ass et wichteg, dass mer och kënnen eng Sanktioun drop huelen, well et natierlech fir déi ganz vill aner Leit, déi dat seriö maachen, och bestëmmt och frustréierend ass, wann effektiv Leit sinn, déi et net respektéieren. Mir hu jo elo säit dem, säit der Entrée en vigueur vun dem Gesetz, wat elo a Kraaft ass, och d'Méiglechkeet, den, den Eenzelnen, dem Eenzelnen eng Amende ze ginn, zum Beispill wann en an engem Restaurant oder an engem Bistro sech net un d'Sëtzregel hält. A genau esou fanne mer, dass et och normal ass, dass wann een, dee sech elo net un déi dote Regelen hält, dass en eben sech net isoléiert, esou wéi en dat gesot kritt, dass en och muss kënnen eng Amende kréien, fir dass mer dat kënnen duerchsetzen. an do en anere Poids hunn, well wann dat bis aräisst, wann dat wierklech aräisst, dass d'Leit sech einfach net méi dorunner halen, da kann dee ganze System hannen a vir net méi opgoen. Dat ass also ganz wichteg, och vun der Symbolik vun eisem Point de vue aus, dass een do eng Sanktioun drop huet, fir d'Wichtigkeet vun där Regel ze ënnersträichen, well déi ass eigentlech den A an den O vun eiser ganzer Strategie. Et ass just duerch déi Isolatioun, wou mer kënnen d'Transmissiounsketten ënnerbriechen, a wann dat a Gefor ass, da lount sech dee ganzen Opwand net méi. Dann déi drëtt Prioritéit, dat ass do eben e Schrëtt zréckgoen, wou mer elo duerch d'Erfahrung gesinn, wou déi meescht Ustiechungen awer stattfannen. An dat ass an deenen Zesummekünft, wou d'Leit zesummekommen an a méi oder manner grousse Gruppen, ouni opzepassen. An do si mer der Meenung, vue datt dat ganz gutt fonctionnéiert huet bei deenen éischten Oplockerungen, wou mer ugefaangen hu mat klenge Gruppen doheem dat zouzeloossen, datt een do eben effektiv erëm e Schrëtt zréckgeet a seet, Besuch doheem am Privaten, Dat limitéiere mer op 10 Leit fir zu dësem Zäitpunkt, einfach nëmme fir d'Tentatioun och ze évitéieren an et méi einfach ze maache fir d'Leit. E Grupp vun 20 ass wierklech schonn e grousse Grupp an alles wat iwwer 10 ass, si mer der Meenung, dass do effektiv e grousse Risiko ass oder ëmmer méi e grousse Risiko ass, dass d'Reegelen net observéiert ginn. Da si mer och parallel mat deem, wat am Horesca ass, an da kommen ech och dorobber. Stand haut gesi mer aus Santésvue wierklech keng Ursaach, elo méi wäit ze goen. Dat heescht, déi ganz Normalitéit, déi mer an eisem gesellschaftleche Liewen hunn, mat Geschäfter, déi op sinn, mat Commercen, déi op sinn, mat engem, enger, mat kulturellen Acteuren, déi sech immens vill Méi ginn a ganz vill Kreativitéit elo gewisen hu fir erëm d'Liewen un d'Lafen ze kréien, och eist gesellschaftlecht Liewen, datt et keng Ursaach gëtt, do elo unzesetzen. Mir hunn à ce stade, gesi mer, wou de Problem ass, a mir sinn der Meenung, datt et mat dëse Mesurë wierklech kann a wäert duergoen, fir erëm en Schratt zréckzekommen. Dat heescht, et wär wierklech just vill méi staark nach sensibiliséieren op déi Gestes barrières, dass mer einfach sécherstellen, mat allen Hiewelen, déi mer hunn, dass dee Message bei de Leit ukënnt, dass et einfach wichteg ass, egal a wéi engem Kontext, doheem, am Ausland, op der Aarbecht, esou wäit wéi méiglech eben déi Distanzreegelen ze observéieren. Dat verstäerkt eeben duerch erëm eng Limitatioun vun der Besuchszuel doheem. An doriwwer eraus eeben bleiwe mer bei deene Reegelen, déi en place sinn. Mir hu kee Grond unzehuelen, dass es am Restaurant sech verstäerkt huet, iwwerall wou dat geuerdent ofleeft. Dat hu mer schonn ëfters ënnerstrach an dat war déi Strategie, déi mer elo haten. A mir gesinn dat och do, wou iergendwou organiséiert ass, wou et Reegele gëtt, do klappt et relativ gutt. An doduerch, dass mer och verstäerkt Kontrolle wäerte maachen, wat de Xavier Bettel och schonn ënnerstrach huet, wäerte mer déi Ausuferungen, déi ee verschiddentlech gesinn huet, eebe ronderëm d'Bistroen an esou weider, si mer och iwwerzeegt, dass mer dat an de Grëff kréien. Ech hat elo déi éischt Woche relativ vill Amendë scho geschwat. Dat schwätzt sech och erëm. Dat suergt fir Onrou. Mee ech denken, dass den Effet bénéfique dovunner ass, dass et iergendwou vläicht dann och verstane gëtt an dass mer dee Phänomen agedämmt kréien. Voilà, dat ass et vu menger Säit. Ech denken, dass Dir Froen hutt, bestëmmt. Ech wäert déi iwwergoen. Isabelle Wiggers fir rtl. Punkto Sanktioune fir Leit, déi sech net un den Isolement oder d'Quarantän halen, wat ass do konkret virgesinn? An ass dat nëmme wann d'Police een, soe mer mol, erwëscht oder kann dat eben och opgrond vu Gespréicher am Tracing, wou sech erausstellt, dass een eraus war, och sanktionéiert ginn? Dat wären déi selwecht Sanctions oder Amendes administratives, déi och elo zum Beispill gëllen. Also et wär deen nämmlechten Text, dee gëllt, wéi wann d'Privatpersoun oder de Konsument sech elo am Bistro net un eng Regel hält. Dat muss natierlech festgestallt ginn an deemno gëtt dann déi Amende geschwat. Also festgestallt vun der Police dann dee Moment? Nee, dat wär dee Moment bei eis. Mir si jo Officier de police judiciaire och an der Santé, muss natierlech iwwert dee Wee festgehale ginn an och de Leit zougestallt ginn, dass dat säin normale Wee huet mat deenen normale Recoursméiglechkeeten, déi och do derbäi sinn. Also dat ass am Fong de parallelen Werdegang, wéi wann eng Amende geschwat géif ginn, eeben an deem Kontext, dee mer elo scho kennen. Wou mer awer nach keng haten, Stand haut, mer nach keng Erfahrungen domadder eben am Bistro. Tom Haas, Tageblatt. Ech hätt d'Fro, Dir hutt elo Iech d'Méiglechkeete ginn, d'Leit am Privaten ze sanctionéieren an Dir wëllt se sensibiliséieren, mee mir hunn ëmmer nach keng Méiglech, also Dir hutt ëmmer nach keng Méiglechkeet, se wierklech ze kontrolléieren. Wann d'Police virun der Dier steet an d'Leit maachen d'Dier net op, dann huet d'Police keng Méiglechkeet, legal an déi Wunneng anzedréngen. Wat maacht Der, wann et elo net ofhëlt? Wat ass deen nächste Schrëtt, deen Der virgesinn hutt? Also mir wëllen als Regierung net e Staat hunn, wou een heem schelle geet, fir ze kucken, wat Der doheem maacht. Dat verstinn ech, dat ass kloer. Dat wëlle mer och net. Mee dowéinst ginn et awer aner Méiglechkeeten. Dir kënnt ouni Problem, wann Der wësst, dass eppes lass ass, Iech virun d'Dier stellen a kucken. A wa méi wéi 10 Leit erausginn oder méi wéi 15 Leit eraginn, kënnt Dir Procès-verbal maachen an da gëtt poursuivéiert. Mee mir wäerte refuséieren, fir dass ee kann eragoen. Awer wann Der eppes organiséiert, et ass en Tapage nocturne, kann d'Police awer kucke goen. Mee soss bei deenen anere Saachen ass, wéi gesot, mir, et, nach eng Kéier, also ech hunn dat scho virun engem Mount gesot, Wa mer op d'Gesetzer musse scho kommen. Well Recommandatiounen net duergeet, ass et ebe wierklech fir jiddwerengem ze soen, wéi wichteg et ass, sech drun ze halen. Mir maache weder d'Madame Lenert, nach ech, nach en iergenden anere Member am Regierungsrot, nach d'Chamber maache Gesetzer, well mer just Gesetzer wëlle maachen, wéi mer de Leit kënnen op de Geescht goen. Wa mer déi Gesetzer maachen, ass et, well mer mierken, dass eng Reprise ass an awer eng Augmentatioun vun de Covid 19 Fäll zu Lëtzebuerg a well mer der Meenung sinn, dass mer mat deenen doten Zuelen net dolaanscht kommen, fir Verschäerfungen ze maache vu Recommandatiounen op Texter a souguer Restriktiounen bei verschidden Texter. An, wéi gesot, ech. Ech hoffen, dass den normale Mënscheverstand et versteet an dass ee weder elo als Noper dann telefonéiert fir ze soen, si sinn zu 11 am Gaart, mee dass deen, deen et awer organiséiert, sech bewosst ass, dass en net nëmme sech a Gefor setzt, mee och nach all seng Gäscht a Gefor setzt. An déi Prise de conscience ass einfach wichteg. An et soll een net stigmatiséieren, dass et deen een oder deen aneren ass. Et ass eng gemeinsam Responsabilitéit, déi mer alleguerten hei Als Lëtzebuerger, als Net-Lëtzebuerger, als Jonken, als manner Jonken, alleguerten hei zu Lëtzebuerg hunn, alleguer. An dass et de Facteur, ob et elo dee krank gëtt, dee ganz schlëmm krank gëtt, dee manner krank gëtt, deen et weidergëtt, deen et net weidergëtt, mir dierfen och déi Leit net stigmatiséieren, déi krank ginn, mee et ass einfach d'Responsabilitéit wierklech vun enger Gemeinschaft, sech bewosst ze sinn, dass hei d'Solidaritéit ass, sech un déi Regeln ze halen an. Express sech net un d'Reegelen ze halen, ass am Fong e Manque vu Solidaritéit a wéi gesot awer virun allem e Manque vun Zivismus a virun allem och eng Gefor fir all déi aner. An dat ass dat, wou ech wierklech gären hätt, dass jiddwereen versteet, dass mer, dass, dass, dass mer Texter musse maachen, fir Saachen ze verschäerfen. Ass eben elo eng Situatioun, déi néideg ass. Mee wéi gesot, mir hoffen, dass domadder och en Impakt kënnt, fir dass mer déi nächst Deeg a Wochen, well et dauert awer ëmmer eng Zäitchen, bis och de Virus an d'Incubatioun vum Virus awer do ass, awer erofkënnt. Et ass an onsem Intérêt alleguerten. An et ass Egoismus, sech net drun ze halen. Egoismus, well mir gesinn d'Konsequenzen derno fir aner Betriber, mir gesinn d'Konsequenze fir d'Restauranten, mir gesinn d'Konsequenze fir d'Geschäftsleit, mir gesi Konsequenze fir verschidde Leit, déi net an d'Vakanz kënne goen. Firwat? Well verschidde Leit sech einfach net wëllen un d'Reegelen halen. Dowéinst awer wierklech en Appell, an ech maachen dat net als Premierminister, mä als Mënsch zu Mënsch, Wann ee krank gëtt, ka geschéien, mee gitt Iech keng sichen. Gitt Iech keng sichen a provozéiert och net, maacht net alles, fir dass och nach de Virus sech verbreet. Et si Gestes barrières, et ass net vill, wat hei gefrot gëtt. An ech mengen, dass den normale Mënsch muss verstoen, dass hei wierklech en Egoismus ass, wann et engem egal ass, wann ee weess a wann ee just un sech denkt an där heiter Situatioun. Well och wann ee déi puer Minutte Freed, déi ee kann hunn, kënne ganz vill Leed derno matbréngen. Zweet Fro fir d'Madame Lenert. Ma Stand haut, mat den aktuellen Zuelen, kënnt d'Tracing-Ekipp warscheinlech schonn net méi no, fir all eenzelne Kontakt ze tracen. Ass dat richteg? A wa jo, wéi funktionéiert dee Cluster-Tracing, deen Der ugedeit hutt? Nee, mir sinn erëm, mir waren ee Moment ganz pessimistesch Mëtt der Woch, wou et wierklech richteg eropgaangen ass op 163, wou mer och eng ganz Rei nei Leit grad erëm bäigeholl hunn, wat ëmmer e bësse Retarde mat sech bréngt. Haut si mer erëm einermoosse gutt. Ech krut den Owend, ech mengen haut si se erëm esou gutt ewéi bäi. Dat heescht, mir sinn erëm an engem, an engem Rhythmus, wou mer et gestäipt kréien. Et ass ganz haart, et ass wierklech eng ganz, eng ganz grouss Erausfuerderung fir de Service. Mee et ass, mir hunn et iergendwou elo am Grëff nees a mer sinn och zouversiichtlech. Dat optimiséiert sech vun Dag fir Dag. Dat ass jo eppes, wat vun null, esou en Service ass et net ginn. Dat si Leit, déi, déi jo ganz schnell elo bäikomm sinn. Déi schaffen sech lues a lues an. Mir optimiséieren och d'Ofleef. Et ass elo ze packen, mee ganz kloer an deem do Rhythmus, an der Dauer, dat ass net de Wee, dat ass net ze stäipen doduerjer, dass eben ganz vill, wann ee wierklech an där doten Unzuel un Neiinfektiounen ass, komme wierklech Dausende Kontakter all Dag bäi. An déi all a Quarantän setzen, kënnt Der rechnen, do kënnt ee ganz séier op Limitten, wou dat ass fir d'Land och net méi haltbar. Dann ass et emol net méi de Problem onbedéngt vum Tracken an Tracen, mee Da blockéiere mer. Mir hunn ganz vill Services essentiels, wou mer elo schonn de Problem gesinn, wou an Altersheimer Leit a Quarantän ginn, op Plazen, wou d'Leit wierklech och gebraucht ginn. An Dir kënnt Iech virstellen, wa bemol, jo, an de Spideeler am héije Beräich Leit an der Quarantän sinn, bei der Police Leit a Quarantän sinn, an den Altersheimer Leit a, da geet et geet net méi. Also dat ass e System, deen natierlech Limitten huet doduerjer virun allem och, dass mer eis net kënne virstellen, Dausenden an Dausenden an Dausende Leit erauszezéien. Mee Dir fannt de Cluster jo réischt, wann der Leit a Quarantän sëtzt. Jo. Dat ass jo, also wann der, wann der se trace. Also Dir hutt jo den Ufank gesot, mir kënnen net méi weider tracen, da musse mer Clusteren tracen. Wéi funktionéiert dat? Do weess ech net genau, well ech verstinn Är Fro net richteg mam Cluster tracen. Well wat mir maachen, fir e Cluster ze identifizéieren, ass, mir analyséiere jo, wie sinn d'Kontakten, an da gëtt dat, da gesäit een, ob Liene sinn, wou een, wou Leit sech dann erëmfannen, wou een zum Beispill ee gesäit, dann ass e Kand, wat positiv ass, an da fënnt een eraus, d'Mamm ass an där Entreprise an déi huet dann och do geschafft an esou weider. An esou komme mer op Clustere wou mer gesinn, wou vläicht méi Leit infizéiert sinn. Dat ass awer net eng aner. Ok, nee, dann war dat e Verständnisfeeler vun menger Säit. Merci. Radio 10,7, Jean-Claude Franck, Zum Contact Tracing awer nach eng Präzisioun, Bis wouhinner kënnt Der goen? Well wann elo d'Infektiounen trotzdem nach weider klammen, wou ass Är Limitt? Hutt Der haut decidéiert, do nach weider opzestocken? Den Direkter vun der Santé sot jo de Freideg schonn, datt ee bei 100 un de Limitte wär. Ech mengen, d'Madame Lenert huet elo just drop geäntwert. Mir sinn am Moment wierklech. Et ass keng Zuel genannt ginn. Bis wouhinner kënnt Der goen? D'Moyene ginn opgestockt, fir dass d'Madame Lenert och packt. Mee mir hunn als Regierung, mir hunn et jo och ni verstoppt, dass, wa mer mierken, dass et wierklech net méi geet, mer och mam RKI jo Diskussiounen hunn, dass eng Tracing-App kéint op Lëtzebuerg kommen, wann dat complémentaire, complémentaire als Hëllef géif ginn, wa se net méi géife packen. Dat heescht, déi Gespréicher lafe weider. Mee am Moment, ech mengen, d'Madame Lenert huet elo grad drop geäntwert, dass d'Regierung hinnen d'Moyene ginn an och d'Ministèren och bereet sinn, hir Leit zur Verfügung ze stellen, fir kënnen, fir kënnen ze hëllefen. Ech mengen, fir op Är Fro méi konkret ze äntweren, Mir hunn net eng genau Zuel vun Infizéierten, well et net dat ass, wat ausschlaggebend ass. Et ass wierklech d'Zuel vun de, vun de Kontakten an och d'Rapiditéit, well Et geet esou laang, wéi mir et hikréien, an engem, an engem ganz kuerzen Délai wierklech och déi Kontakten unzeruffen. Wa mer do bis iwwer 3, 4 Deeg sinn, da mécht dat och kee Sënn méi. Dat heescht, et ass, et ass méi nuancéiert wéi esou. Et ass net, dass elo bei der Zuel X, dass ee seet, esou elo hale mer op. Mir mussen einfach dat monitoren. Am Moment hu mer et am Grëff. Et kann een onerwahrscheinlech eropfueren, mee et ass an de Limiten. Et ass, wéi ech virdru gesot hunn, an deenen heite Paragen, dat. Do kënnt ee wierklech op Limitten. Mir mussen unbedéngt erofkomme mat deenen Infektiounen aus. Dat, wat mer, wat ech vergiess hat an der Introduktioun ze soen, ech hat awer um leschte Pressebriefing scho gesot, huet sech bestätegt, Mir hunn effektiv eng vill méi niddreg Altersmoyenne elo dës Kéier um Niveau vun den Infizéierten an och op de Kontakten, ëm déi 10 Joer manner wéi am Mäerz, soudass dat eis och iergendwou confortabel mécht, fir eben elo net méi drastesch Mesuren ze huelen, wéi déi, déi mer hei huelen. Mir gleewe schonn drun, dass mer et domadder an de Grëff kënne kréien. A mir sinn natierlech och rassuréiert, eben opgrond vun der Altersstruktur, déi mer elo hunn, um Niveau vun den Infizéierten, och vun de Kontakten, dass mer net an enger Situatioun sinn, wou mer elo e grousse Risiko hu fir elo muar an eng Surcharge vun de Spideeler ze falen. Dat ass och ganz wichteg, well soss hätt ee missen eventuell méi staark Mesuren nach huelen à ce stade. D'Covid Task Force hat och méi Teletravail recommandéiert an hirem Pabeier, deen se haut publizéiert hunn. Ass dat och diskutéiert ginn? Wëllt Der do och vläicht an enger zweeter Phas nach eppes eropschrauwen? Also wéi gesot, den Teletravail ass eppes, wat ëmmer recommandéiert ginn ass. Et ass jo nach ni de Message komm, dass den Teletravail soll ganz fäerdeg sinn. Dat heescht, do wou et nach méiglech ass, kann den Teletravail en Deel och vun der Léisung sinn. D'Regierung huet ni de Mot d'ordre gi fir ze soen, Teletravail soll ganz opgehuewe ginn. Mee et hänkt ëmmer alles vun de Situatiounen of. Dir hutt verschidde Betriber, wou d'Leit eenzel an engem Büro sinn, wou och keng direkt Kontakter mat deenen anere Leit sinn. Ass eng aner Situatioun, wann een een nieft deem aneren och schafft. Dowéinst, ech mengen, datt do de Patron och d'Responsabilitéit huet, fir ze wëssen, wat machbar ass a wat am Intérêt virun allem och vun sengen Employéen ass. A vun de Simulatioune sidd Der der Meenung, datt déi Mesuren, déi Der haut geholl hutt, datt dat duergeet, fir dat Ganzt ze stabiliséieren? Hutt Der dat mat den Experten, mat de Simulatioune gekuckt? Well am Pabeier sinn nämlech méi Mesuren nach recommandéiert, fir et ofzebremsen. Mir ginn dovun aus, datt mer et esou an de Grëff kréien. Mussen dorobber spekuléieren. Mee et ass awer och, an ech géif dat och ënnersträichen, dat heite sinn déi Mesuren opgrond vun deem Wësse wat mer elo hunn. Et ass eng Onsécherheet an et ass net ausgeschloss, datt, wann déi Situatioun elo komplett géif ausuferen, dat weess een net, et kann, et ass keen, deen dat weess. Am Moment ass et iergendwou net wierklech elo esou, datt sech vun Dag zu Dag op eemol nach verduebelt huet. Et ass ganz liicht amgaang sech ze stabiliséieren. Mee ass dat elo eng Momentopnam oder net, dat wësse mer net. Stand haut, wéi mir d'Situatioun haut kënnen analyséieren, hu mer Zouversiicht, datt mer et mat deenen do Mesuren kënnen zréckkréien. Et ass och och eng Iwwerzeegung, datt scho vläicht villes amgaangen ass zréckgeschrauft ze sinn, well et ass ugaangen, dat Ganzt, dat do ass. Mir gesinn elo nach d'Konsequenzen vun eppes, wat viru puer Woche geschitt ass. An dat war zu engem Zäitpunkt, wou wierklech, mengen ech, e grousse Relâchement war, wou en gewëssenen Optimismus war. D'Zuele si wochelaang niddreg. Entretemps ass jo schonn eng ganz aner Prise de conscience do an der Gesellschaft. Also et muss een kucken, wat geschitt einfach iwwert déi nächst Wochen nach. An et ass spannend. Ok, de Premier muss schonn leider goen. Mir fueren zwar weider op Bréissel. Vläicht steet d'Ministesch nach e puer Minutten zur Verfügung. Ja. Merci. Sinn nach Froe soss gewiescht oder net? Ech kann nach bleiwen, dat ass kee Problem. Tageblatt nach eng Kéier. Dir hutt gesot, d'Kontrolle gi jo elo erausgeweit an Dir hutt jo vun der Santé d'Officiers de police judiciaire an d'ITM. Gëtt do Personal och opgestockt? Bleift dat d'selwecht oder hutt Der do genuch Leit? Wéi gesäit et do aus? Mir si permanent amgaangen opzestocken, well mer och Rotatioun musse kréien. Mir hu jo eis Servicer enorm eropgefuer an dat ass e permanenten Effort, dee bei eis leeft. Do ginn dagdeeglech kommen nei Leit bäi, och aner Profiller. Grad am Tracing hu mer och fir d'Dateveraarbechtung, dat ass jo och nach, et si verschidden Typpe vu Métier. Dat éischt ass déi éischt Uriff, dann ass déi ganz Kontakten uruffen an da kënnt hannendrun dat fir déi Informatiounen, déi Iech ëmmer interesséieren, muss mer dann déi Informatiounen och verschaffen, encodéieren an esou weider. Déi Equipe hu mer elo zum Beispill och ab der nächster Woch, hu mer déi elo bal verdräifacht, mengen ech. Mir sichen op alle Fall intensiv. Dat ass eppes, wat bei eis dagdeeglech ass duerch déi ganz Kris. Also et kommen au fur et à mesure ëmmer och Leit bäi, well och Leit ausgeléint si vun aner Verwaltungen. Do hu mer schonn eng gewësse Flexibilitéit, jo. Giff Der et réckbléckend als e Feeler ugesinn, d'Cellule de crise opgeléist ze hunn? Nee, guer net. D'Cellule de crise ass haut jo och aktiv. Dat ass eng aner. Haut sinn aner Prioritéiten. Déi war och ni elo richteg. Mir hunn déi éischt opgehalen an dann hu mer evaluéiert, wéi fuere mer an der zweeter Phas weider. An an där si mer elo dran. Mir hunn eng Cellule de crise, déi ass absolut operationell nees an déi brauche mer och. Voilà, Iech e schéinen Owend. Ech gi lo bei Är Kollegen op Bréissel. A Restauranten, wann d'Leit sëtzen an esou weider, ass kee Problem. Am Private muss mer elo op 10 Gäscht erofschrauwen, well dat méi problematesch ass. Wéi gesitt Der dann déi ganz Quartierskiermessen, déi awer elo och an der Stad sinn? Dat ass jo net organiséiert. Et ass gewosst, dass och fir de Forainen entgéintzekommen an d'Leit iwwert de Summer e bësselchen bei Laun ze halen. Mee ass dat net awer och e Problem, wat d'Verbreedung vum Virus ugeet? Jo, also ech mengen, do gëllt et och elo verstäerkt wierklech opzepassen, dass d'Reegelen agehale ginn. Ech sinn nach wie vor iwwerzeegend, dass, wat een och ganz vill vu Frontalieren héiert, dass et hei am Land relativ gutt ofleeft am Verglach zu deem, wat d'Leit eis aus der nächster Noperschaft erzielen, wou dat an de Supermarchéen, an de Geschäfter ganz anescht ass. An ech ginn dovun aus, dass een dat doten och an deene Fester awer iergendwou de Port de masque, d'Reegel gëtt, dass d'Leit oppassen, dass dat, wat mer mussen wierklech och verstärkt sensibiliséieren, déi ganz Recommandatiounen, déi mer en place hunn, déi si visiblement nach net wierklech iwwerall ukomm. An dat ass do, wou mer elo wierklech verstärkt mussen drop insistéieren. An da sinn ech och iwwerzeegt, dass een do Changementer kritt, dass, do ass et och visibel, ech mengen, do kann een d'Leit och drop uschwätzen, dat hu mer am Ufank jo och ganz vill gemat mat der Police, dass se patrouilléiert sinn, d'Leit einfach erënnert hu wéi d'Regele sinn. Ech mengen, et kann een och preventiv um Terrain schaffen. Mir schaffen och verstäerkt mat de, mat de Gemengen elo wierklech, fir ze kucken, wéi si kënnen aktiv ginn, och not eben ënner anerem fir déi Preventioun um Terrain ze maachen. Déi ass immens wichteg an déi musse mer elo esou schnell wéi méiglech mat allen Acteuren ugekurbelt kréien, nach méi staark ugekurbelt kréien. An iwwert dee Wee, meng ech, kritt een dat awer an de Grëff. Och d'Betriber d'ailleurs si ganz, hunn och scho ganz enk Kontakter mat der UEL, fir ze kucken, wéi de Betrib ass jo och e gudde Vecteur, fir Messagen u seng Leit ze kréien, wéi si kënnen verstäerkt do schaffen. Mir sinn amgaangen, Toolboxen opzestellen mat nach vläicht méi flottem pädagogeschem Material, wat ee ka lancéieren. Mee dat ass, dat si mer eis scho bewosst, dass mer do wierklech mussen eng Schëpp bäileeën. Gutt, soen ech Iech Merci.